Nihin July ni 17 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. AA bawmhnak in Lailenpi khua cu MDF nih CNA le CDF Mara kut in a lak cang. CNA le CDF Mara nih an control mi Matupi peng Lailenpi khua cu Maraland Defense Force nih AA bawmhnak in a lak cang tiah thawng kan theih. Lailenpi khua cu a luancia 2023 November thla ah CNA hruaimi Chinland Council ralkap hna nih an rak lakmi a si i thla sarih hnu ah AA le MDF nih an chuh ṭhan hna hi a si. Tualchung mi pakhat nih Lailenpi khua le a kiangkap cu MDF nih an control cang. Khua kiangkap ah ral le bomb rap an um le um lo thenhhlimhnak an tuah cuahmah tiah a chim. Interim Maraland Council chimnak nawlngei nih cun Mara mipi thinphang thlalau in an um nakhnga lo khua kan chuahtak chung bia a si. Thazaang tampi in an rak kan rat hnawh caah pakhat le pakhat karlak ah kahdohnak a um lo nakhnga chikkhat kan hrial hna bia a si tiah a chim. July ni 33 ah khan AA le MDF cu rallam hmun thum in Lailenpi lei ah an rak ra i Lailente khua ah CNA le CDF Mara he suimilam pakhat chung an i kap tiah theih a si. Lawngtlai nawlngeitu nih Myanmar lei ah diesel le petrol luhpi lo ding in a kham. CYLA lawng si ti loin Lawngtlai District acozah nawlngeitu lei zong nih Myanmar ram lei ah diesel le petrol luhpi lo ding in phung ning in khamnak a tuah cang tiah theih a si. Lawngtlai District in Myanmar ram lei ah diesel le petrol phurh lo ding timi nawlpeknak ca cu nizan July ni 16 ah Lawngtlai District biaceih bawi Chemila Siva Gopal Reddy nih min a thut i mizapi theih in chuah a si cang. Lawngtlai District chungah petrol le diesel phung ning loin zuar le cawk a karh ngaingai caah Lawngtlai District mizapi nih harnak an ton nakhnga lo tiin zulhphung pali an suai. Pakhatnak, Lawngtlai District chung diesel le petrol zuartu hna nih acozah rikhiahmi retnak sang in zuar lo ding. Pahnihnak, filling station ah mah nih herhmi nak tam in kalan in lak lo ding. Pathumnak, innpa ram Myanmar le ramdang ah diesel le petrol cu chawlehnak caah zuar lo ding. Palinak, Lawngtlai District chungah phung loin petrol le diesel cawk le phorh lo ding timi hna hi an si. A cunglei nawlpeknak cu July ni 16 thawk in thla hnih chung a nguh lai i nawl a buarmi paoh cu upadi ning in dantat an si lai tiah an langhter. Thingkep par na duh ahcun kan pek ko lai. Thingkung pakhat ah hin thingkung ci nuai tampi an um. Cucaah cun a kung hi cu hau duh hlah. Dai miphun funtomnak rianṭuan dingin Dai hriamtlai pawl pengtlang CDF in an chuak. Dai Regional Council tangah i funtom dih dingin Chinland Council ah a ummi CDF Dai le pengtlang CDF ah a ummi Dai hriamtlai pawl cu anmah le bu cio in an chuak tiah theih a si. Atu kum May ni 16 le ni 17 ah khan Palawa, Matupi, Kanpetlet le Mindat ah a ummi Dai miphun pawl tonpumhnak an rak tuah i Dai Regional Council an rak dirh. Dai hmunram ah a ummi mizapi le dai hriamtlai vialte cu Dai Regional Council ṭhithruainak pakhat tang ah um dingin khuakhannak an rak ngei. Cucaah Chinland Council in CDF Dai a chuak chung i CDF Kanpetlet in Keising Battalion le CDF Matupi in Lisan Battalion zong anmah le bu cio in an chuak. Dai hriamtlai hna i funtomnak rian an tlamtlinh hnu ah Dai Regional Council hi Chinland Council lei ah maw a um lai, Chin Brotherhood lei ah dah a um te lai timi fiang in theih a si rih lo. Chin ram dothlennak ah AA i tel lo ding in CBC USA Peace and Justice Committee nih ca a chuah. Chin ram chung i Chin miphun dothlennak ah Rakhine hriamtlai AA i teltum lo ding in CBC USA Peace and Justice Committee nih July ni 15 ah ca a chuah. Chin miphun dothlennak ah AA aa rak thlak ruangah Chin miphun hna humhimnak caah lungrethei a si pinah Chin ram le Chin miphun funtomnak caah dawnkhantu ngaingai a si. Cucaah Chin miphun dothlennak ah AA i tel ti lo ding in kan duhnak kan langhter tiah ca an chuahmi number panganak ah an langhter. Chin miphun dothlengtu hriamtlai hna karlak ah lung i khah lonak a ummi nih. Federal Democracy remsernak a donh lai pinah Chinram le Chin miphun sersiamnak zong a khul a fumter lai. Cucaah Chin miphun unau dothlengtu bu hna karlak ah lungrualnak le remdaihnak a um nakhnga a rianrannak in ṭuanhma lak i zuam u tiah CBC USA Peace and Justice Committee nih forhfialnak zong a tuah. Online media hmang in Chin miphun karlak ah remlonak a chuahpi lo ding le i rualremnak chuahpi ding in pakhat le pakhat ceihmainak tu ngei ding in nawlnak le forhfialnak zong an tuah.